Igama lam nguGaino, ndinabantwana abane. Ndenza ukufikelela eluntwini ndifumane umvuzwana omncinci rhoqo ngenyanga. Ndive ngolwabelwano ngeencwadi kumhlobo wam. Izifundo ngolwabelwano ngeencwadi bezisenzelwa kwithala leencwadi kufutshane nakwam. Ndandinemincili kwaye ndinovalo ukuqala izifundo zolwabelwano ngencwadi. Ukufika kwam kwizifundo zolwabelwano ngencwadi ndaqaphela ukuba liqela elinobubele kakhulu. Ndaziva ndisekhaya ngoko nangoko. Basamkela ngamaqebengwana, iti kunye nekofu phambi kokuba siqale izifundo. Utishalakazi ebenomdla kwaye ekonwabela ukusifundisa. Sizive sikhululekile sisonke singabazali kuba sonke besiye injongo enye kwaye sabelana ngolwazi yolwabelwano ngencwadi. Ndiqaphele ukuba awudingi sigaba samfundo ukuze ube wenza izifundo zokwabelana ngencwadi, naye nobani angayenza. Awudingi ukwazi ufunda ngoba ulwabelwano ngencwadi lungentsebenziswano nobudlelwane nomntana wakho ngencwadi yemifanekiso. Kwaye ayinangxaki noba uthetha oluphi ulwimi. Kwizifundo zolwabelwano ngencwadi bayakunika iincwadi mahala uye nazo ekhaya ukuze uzame nosana okanye nomntana wakho. Ukwenza ulwabelwano ngeencwadi lundenze ndaqaphela ukuba kuninzi endingakwenza nomntana wam nokuba elusana. Ndifumanise ukubana ungamnceda umntwana wakho akhule ngeendlela ezininzi. Ungaqala ulwabelwano ngencwadi nomntana oselula, phofu kubalulekile ukuqala ulwabelwano ngencwadi kwangoko nosana lungekakwazi nokuthetha. Umntana wam uneminyaka emi-3. Ngolwabelwano-ncwadi uqale ufunda amagama amatsha, imibala kunye nokumila. Xa ndisenza ulwabelwano ngeencwadi kunye naye, ndiye ndifumane ixesha elibalulekileyo kunye naye kwaye sakhe ubudlelwano bethu. Ndonwabile kakhulu lulwabelwano ngencwadi, lundenza imincili. Ndiziva ndizithembile ngoba ngumama kwaye ndiyazi ndenza okuhle ebantwaneni bam.